Le village de Dango s'étendait entre des champs de mil jaunis par le soleil et un vieux fromager sacré qui semblait écouter tous les secrets des habitants. Dans ce village vivait Sadogo, un jeune homme d'une vingtaine d'années, connu autant pour son sourire charmeur que pour son goût prononcé pour la facilité. Sadogo n'était ni paresseux ni stupide. Au contraire, il observait beaucoup. Il voyait comment les anciens travaillaient dur, comment les jeunes partaient à la ville sans toujours revenir, et comment certaines vieilles femmes riches, veuves pour la plupart, vivaient dans de grandes concessions bien entretenues, avec des greniers pleins et du bétail en bonne santé. Très tôt, Sadogo s'était dit. Pourquoi souffrir comme les autres quand les mots peuvent ouvrir plus de portes que là-haut? Il avait appris à bien parler, à écouter, à flatter sans exagérer. Et surtout, il avait remarqué que dans Dango, la solitude pesait lourd sur certaines femmes âgées que l'or n'avait pas réussi à réchauffer. Sadogo commença doucement. Il aidait d'abord Tantikura, une femme respectée, à porter de l'eau ou à réparer une clôture. Il l'écoutait raconter sa jeunesse, hochait la tête avec admiration et glissait parfois. Une femme aussi sage que toi mérite encore d'être entourée d'attention. Kura souriait, flatté. Puis il y eut Mamie Jelika, connue pour ses bijoux en or et ses pagnes coûteux. Sadogo lui rendait visite le soir, apportant des nouvelles du village, des compliments bien choisis, et une présence rassurante. Peu à peu, les cadeaux commencèrent, un repas offert, un pagne neuf, parfois quelques pièces, pour encourager le jeune. Sadogo ne demandait jamais directement. Il laissait croire que tout venait du cœur des vieilles dames. Dans le village, les murmures commencèrent. Ce Sadogo-là, il a la langue plus tranchante qu'un couteau. Attention, trop de miel attire les mouches. Mais Sadogo, lui, se sentait invincible. Avec le temps, Sadogo n'avait plus besoin de travailler au champ. Il portait de beaux vêtements, mangeait à sa faim, et marchait dans Dango avec une assurance nouvelle. Les jeunes de son âge le regardaient avec jalousie, les anciens avec méfiance. Cependant, à force de jouer sur plusieurs tableaux, Sadogo commença à se perdre dans ses propres mensonges. Une vieille femme croyait être la seule à recevoir ses attentions, alors qu'une autre lui promettait déjà une chèvre ou de l'argent pour l'aider à démarrer un commerce. Un jour, lors d'une cérémonie au village, 2 de ces femmes se retrouvèrent assises côte à côte. Les regards, d'abord polis, devinrent lourds. Les mots échangés plus tard furent tranchants comme des épines. Sadogo comprit trop tard que le village, petit et silencieux, voit tout et oublie rarement. La rumeur enfla comme un feu de brousse. On ne parlait plus du « jeune courageux », mais du manipulateur. Les vieilles femmes, blessées dans leur fierté, se sentirent trompées et humiliées. Un matin, Sadogo fut convoqué par le conseil des anciens sous le grand fromager. Le silence était lourd. L'un des sages prit la parole. « Sadogo, ta langue t'a nourri, mais elle a aussi semé le désordre. La richesse sans honneur est une dette que la vie réclame toujours. Les aides cessèrent. Les portes se fermèrent. Ceux qui l'admiraient autrefois l'évitaient désormais. Sadogo, pour la première fois, se retrouva seul, sans cadeau, sans sourire, sans protection. Honteux mais lucide, Sadogo comprit que la facilité l'avait aveuglé. Il recommença à travailler la terre, aidé par un vieil oncle qui croyait encore à la rédemption. Les regards méfiants ne disparurent pas tout de suite, mais avec le temps, ses efforts parlèrent pour lui. Il n'était plus le charmeur de Dango, mais un jeune homme marqué par ses erreurs. Et chaque fois qu'il passait devant une grande concession silencieuse, il se rappelait cette vérité simple. Les mots peuvent séduire, mais seul le respect et le travail construisent une vie durable.